Así se presenta la mañana en la ciudad. Llovizna, frío, ha bajado la temperatura, condiciones meteorológicas que han impactado, ya lo vamos a ver en los mensajes, en distintos lugares de la región, pero vamos rápidamente con Raúl Álvarez. Cococho, buen día, ¿cómo le va? Hola, Coco. ¿Qué tal? ¿Cómo están? Un gusto de saludarlos. ¿Cómo le va? ¿Cómo anda? ¿Bien? Muy bien y contento de coincidir con ustedes en la sin conducta por parte de Pablo y la pregunta de Mercedes, que ojalá que sean 9 días y esto no continúe. Bueno. Inconductas es el motivo causal de todos estos inconvenientes. Porque la gente que trabaja, la gente que tiene que levantarse a esta hora y se moja porque está lloviendo, evidentemente esa gente se cuida y cuida a los demás. La temperatura... Vamos con los datitos, Raúl, dale. Bien, el día viernes cubierto, es obvio que habíamos anunciado ayer, tormentas de alto impacto. Esto se generó prácticamente, Mercedes había escuchado unos truenos a las 2:40 de la mañana. 2:45 de la mañana, truenos tremendos que denotaban la actividad eléctrica. 100% de humedad, correcto. La presión está baja, no va a haber un mejoramiento. Los vientos vienen del Atlántico, sudeste 11 kilómetros por hora, se van a ir intensificando. La visibilidad son 800 metros, 0,8 kilómetros son 800 metros, o sea, reducida por lluvia intensa en este momento y en mi sector. 9 grados la temperatura mínima, 17 grados la temperatura máxima. Ha sido benévolo el amanecer con respecto a los valores térmicos en función de que el techo de nube hace de efecto iglú. El sábado, lluvias y lloviznas, pero ya mejorando definitivamente. Cuidado que se cae del termómetro el valor térmico. 5 grados dice ahí, suponemos que va a llegar a 3 grados porque va a rotar el viento a la noche del día viernes y se va a llevar todo el estado nuboso, pero vamos a ver el sol con un frío tremendo debido a la sensación térmica. 3 grados entonces, 15 grados de temperatura máxima, y ya despejado por completo el sábado. Día domingo, algún vestigio nuboso con 8 graditos de temperatura mínima, 18 grados de temperatura máxima, y evidentemente está a la vista los números para decir que la naturaleza no nos quiere agredir. Así es. Buenos Bueno, Aires se viene... está padeciendo de un sistema ciclónico de muy fuertes vientos que traen hacia la costa sudestada. Bien, Raúl, vamos a estar atentos entonces, pero el domingo mejora, le ponemos el sellito de oro al domingo, que va a estar lindo. Dale, si lo tenés, ahí está. Bueno. Sellito de oro para el domingo. Siempre cerca. Sábado y domingo, pibe. Ahí está. Simplemente hay que ponerle cara de velocidad al viento, porque sábado y domingo vamos a estar bien. Abrazo Un beso, grandote, Coco. Raúl, el mejor fin de semana. Nos encontramos el Chau. lunes. Chau, chau.